¿Sabes cómo guardar correctamente la medicación en casa? No toda la medicación se conserva igual. Algunas deben guardarse en la nevera entre 2 y 8 grados. Otras pueden mantenerse a temperatura ambiente. Por eso es importante revisar siempre las indicaciones del medicamento. También conviene evitar lugares con calor o cambios de temperatura, como el baño o cerca de una ventana. Y ante cualquier duda, consulta con el equipo de enfermería, porque conservar bien la medicación ayuda a que mantenga su eficacia.